Hello, welcome back to my channel. Bishi deri piche te aji moi video ekta upload kuri ase. Aro etu toh awareness karne ase. Aro moi karne toh sadness ase. Hoilebi apni khan bi moi nishina nahobi de koina etu la awareness para moi etu video banai ase. Apni khan ketiaba Facebook nohoile bi Instagram te apni khan alag alag link para etu kapra bhal ase lobi, nohoile toh etu phone bhal ase lobi, nohoile toh ki ki khan etu item, ki ki khan product khan apni khan ke advertise dikhibo, hoile bi apni khan ketia bi tate Facebook nohoile bi Instagram para apni khan ketia bi apni khan order nakuribi. Aro moi ke bi ki product order kurise, moi ahibi moikhan sob ekelog te sai lobo. Etu camera la stand ene video khan record kuribo la moi etu advertise rakhise, etu karne moi etu link para moi location khan etu di kena, address khan di kena moi order kurise, date 16 te order kurise, aro ja kali date 21 ena ta punchise. Etu puncha piche toh moi ke etu item toh pa nai. Etu moi camera la kiba, phone camera la stand toh etu order kurise, hoile bi etu toh pa nai. Aro etu open kurise le sob bi newspaper thakise. Aro moi ke ki paise, ahibi ekelog te open kurina sabo dei. Etu moi ke alaga parcel thakise. Etu thakise moi ke, etu moi order kura la item tu. Aro sabi etu Gmail khan bi dikhibo. Aro toh for any inquiry, please contact. Etu thakise mobile number. Hoile bi etu bi jane. Etu la snapteachcare@gmail.com etu thakise. Aro etu gmail.com para moi sell kuribole para nai, aro return kuribole bi para nai. Etu item thakise. Aro etu item tu ki ase? Etu moikhan ekelog te sai lobo. Apni khan bi dikhi ase. Sabi, etu newspaper thakise. Sabi. Moi order kura toh, etu camera la stand toh, phone camera la stand toh order kurise, etu newspaper paise, aro etu newspaper 1499 para moi poisa bi di dise. Kile moi tai la order kura la etu delivery la osor toh moi open kuribo para nai. Kile moi kam te busy thakise aro ena thaka para moi room jai kena open kurise. Ena thakise aro etu delivery guys ke phone kurise, hoile bi tahan la toh delivery kuribo lai ase, tahan toh eku najane, enakai koi dise. Toh return kuribole bi napare etu newspaper toh. Ena koina moi poisa toh moi eman di dise. Sob bi dikhi ase. 1499 etu poisa moi derai dise. Sabi date khan bi dikhi na ase. Enika ase, etu karne apni khan ketia bi etu Facebook nohoile Instagram para alag alag link para apni khan advertise dikhi na, ne bhal kapra dikhi na, nohoile bhal phone dikhi na, apni khan tate para ketia bi order nakuribi. Order kuribo mon thakile toh etu Flipkart nohoile bi Amazon eneka khan order kuribi. Kile tate toh biya paile bi aro apni khan lobole mon nai na, ena thakile bi apni khan 10 days na 5 days eneka toh apni khan return kuri dibo paribo. Aro etu toh return kuribole naparibo, etu kot para ahise ami najane, ena na. Etu alag alag link para. Sabi etu ki moi laga order kura toh etu paise de sabi. Etu karne moi ke happen kura nisina apni khan bi ketia bi happen na kuribole apni khan ke etu video toh awareness karne banai di ase, aro kun kun dikhi ase apni khan ke bi bishi thank you, aro napahori na share kuribi. Thank you.